Oiga. ¿Qué ser malvado y todopoderoso me condenó a esperarte en este banco? No lo comprendo. Sigo sin enterarme de lo que todos parecen saber ya. ¿Que me dejaste aquí? Otra semana de cruel incertidumbre. No saber dónde estás ni qué habrá sido de tu vida. De tu vida sin mí. Otra semana más. Nada podré contarte. Nada podrás decirme. No serán dos personas las que vuelvan a casa, cogidas de la mano. No sé cómo adaptarme a vivir con tu ausencia mientras me consumo, como lo hacen las velas o el deseo. Él no ve cómo me consumo. En este banco me crecerán las uñas y el cabello hasta poder tejerlo, o hasta que se enmarañe tanto a mi alrededor que me impida sentir. Porque yo me conformo, como cada semana, mirando hacia el andén por si llegarás, por si bajarás de alguno de esos trenes con el abrigo alzado. Como cada semana, es jueves y te espero.
ya no te encuentro entre tantos recuerdos que hago con estos besos que guardaba solo para ti. En mi piel, te robaste mi alegría con mi alma de rehén, y en cada segundo aún me pregunto si eres feliz en el sitio del mundo que estés. Yo te esperaré, y ahí, sola en este banco, esperando, vuelve ya. Otra semana más me consume como un barco en mar. Dime dónde estás, dónde estás. Otra semana más esquivando la realidad. No te quiero olvidar. Mm-hmm.
frío. ¿Tu cafelito, cariño? ¿Con toda azúcar? Gracias. Tendría que haber cogido un taxi. Así me habría ahorrado las preguntas de la gente del barrio, que me miran con pena. Uf. Además, este frío. Cada vez que se me acercan, se me atora la voz en la garganta. Que ya apenas salimos con los jóvenes que somos, que si estoy más delgada. Que hace tiempo que ya no te ven. Algunos no lo hacen con maldad, pero otros noto cómo disfrutan. Yo siempre les respondo que estás bien, de viaje, como siempre, atendiendo los muchos compromisos que te surgen por tu trabajo fuera. Y me despido diciendo que lo siento, llego tarde al tren. Camino a la estación. Me he ido entreteniendo demasiado en olores que salen de las casas y que dibujan el mapa de esta ciudad, aún apenas despierta. En ellos busco el rastro de tu olor, el de tu cuerpo húmedo, sin máscara. Una noche a finales de marzo. Acordarme de ti esta mañana me hace ser un poco más feliz. Quizá estar conforme con este compromiso de seguir adelante. Mira cómo sonríen. En su cara se nota que ya es viernes. Otra vez.
said it wasn't me, I got a twin. Oh my God, I'm chilling out again. It all started when my mother took my life away, cause I murdered my guinea pig and stuck him in a microwave. After that, it was straight to the 40 hours. Slapping teachers and jacking off in front of my counselors. Class clown freshman, dressed like Les Nessman. Fuck the next lesson, I passed the test guessing. And all the other kids said, Eminem is a dissent. He'll never last, only class I'll ever pass is phys ed. Maybe true, till I told this bitch in gym class that she was too fat to swim laps, she needed swim fast. Bitch, you so big, you walked in the big panties and stepped on Jenny Craig. She picked me up to snap me like a skinny twig. Put me in a headlock, then I thought of my guinea pig. I felt the evilness and started transforming. It began storming, I heard a bunch of cheering fans forming. Grabbed that bitch by her hair, drug her across the ground, and took her up to the highest diving board and tossed her down. Fuera! Del olvido. Se ha llenado de parches, como lo van haciendo nuestras vidas. Enfundada en un tosco abrigo verde, en un recodo harto del camino, veo el pueblo nevado y un paisaje que está anclado a mi infancia. Regreso aquí, buscando amparo o desconsuelo, porque en este silencio no estás tú, lugar perecedero que se abraza a mi cuerpo de niña cuando todo era espera. Después vino la huida, traidora y miserable. Mis pasos de camino a la estación, la vuelta, que algún otro momento nunca para quedarme. Ellos siguen aquí, les apena, lo sé, que su hija piense que no son más que viejos, por eso ellos no preguntan y yo explico. Nos miramos sin más, arrepentidos de no haber sido capaces de entendernos. Cuídate mucho, hija, y vuelve cada año. Lo haré, madre, lo haré. Y deja a ese hombre. Deja a ese hombre. Thank you.
Vale, sí, pero dame la mano. El cielo es tan claro. Además, no me importa que tenga otra familia.
quiera. ¿No recuerdas su cara a las fotos? Eso no se finge. Estaba feliz. Me miraba embobado. Y me parezco a él. No solo físicamente. A mi madre le gusta echármelo en cara cuando se mosquea. En fin, no sé. Yo voy contigo al fin del mundo, lo sabes. Pero me da miedo que pueda sufrir. Bueno, ya tengo 18 años. Me prometí que a los 18 iría a buscarlo. Mi madre siempre ha tratado de ocultarlo todo. Pero una vez, una señora vino a mi casa. Yo tendría unos 9 años. Las escuché hablando, a mi madre y a ella. Ella hablaba bajito y mi madre lloraba. Le di unos papeles que mi madre rompió cuando se fue, pero que yo saqué de la basura. Con el tiempo los fui entendiendo. Eran los informes de la alta médica de mi padre. Había sido tratado por esquizofrenia y un volante de empadronamiento en París. Aquella señora, lo entendí después, era mi abuela y culpaba a mi madre de que mi padre se hubiera marchado y de haberme separado de él. Venga, vamos, a ver si lo perdemos ahora. ¡Electra! ¡Electra! ¡Electra, vamos! Venga, vamos. ¿Sí, sí? Vamos. De vida esta. Cassandra, mujer, te estás matando. Si sigues así, un día tendremos que recogerte muerta del andén.
fías a mí? No te preocupes, hombre. No eres consciente de lo que puede hacer un ser humano cuando desea morirse. Culpable de tu muerte. Serás un ser piadoso y un buen amigo. Déjame que te ayude. Déjame que te busque un lugar. Ese cuartucho es húmedo y frío. Y está expuesto. Si no mueres de una pulmonía un día, los mismos que hoy te dieron alcohol te van a dar una paliza. ¿Recuerdas cuando nos conocimos? Una loca gritando en la estación, que asustaba a los viajeros, le dijiste a la policía. Y me llevaron a rastras. Y aunque durante una hora no paré de llorar y de gritar, nadie hizo nada. Después fueron ellos los que gritaban y lloraban. Muy probablemente tú también. Yo me quedé muda. No me ayudaste entonces. No quieres hacerlo ahora. Muchas veces me vuelven a la cabeza tus palabras de aquella tarde. Y no logro conciliar el sueño. No te hubieran creído. No iban a impedir la salida de un tren porque una mujer fuera de sí gritase en el andén. No te creyeron entonces. Ni lo harían ahora. Pues por ello murieron 17 personas, entre ellos mi hijo y mi nieta, y yo. Y yo me quedé aquí, atrapada, entre dos mundos. Así que déjate de moralinas y compra mi tabaco. Y apúrate, que faltan 15 minutos para que llegue el próximo tren.
¡Qué belleza! ¿Se esconde en la soledad? Tiene cierto regusto... almendra barba. ¿Y es tan triste? Y sin embargo, hay algo digno, soberbio en ella. En la mujer que espera en este banco cada jueves. O en la chica que siempre pierde el tren. En el anciano, al que nadie recibe e inicia su regreso. O en la mendiga, que siempre pide en el andén. Pero, ¿qué tiene de bello la tristeza? La tristeza no es bella, por más que la dibujen, por más que la disfracen. La tristeza resbala en godrones lentos que inundan la estación. Cubre el andén de hojas muertas que nunca llego a barrer del todo. No hay nada bello en la tristeza. El tiempo, con su sordo tic-tac impenitente, pasan las estaciones de una manera extraña. Los días se suceden y el andén se puebla de figuras, esperando llegadas o musitando a dioses. Un deja de llorar, un vete para casa, un vas a coger frío, un vuelve pronto. Miradas que se pierden buscando entre vagones, largos abrazos. Manos que se encuentran o se separan. Un hola y un adiós que se suceden en un círculo que no se cierra nunca. Diluyendo los lugares comunes de los cuerpos, vaciando de caricias las esquinas, hasta que el andén enmudece. A veces es la niebla la que lo cubre todo, o el humo de los trenes. ¿Me dice qué hora es? Las 3 en punto.
he sentido al entrar. ¿Eres de verdad tú? Mi mente y mis recuerdos me engañan. Ven, que te vea la luz. Las notas han comenzado a trepar por mis piernas en cuanto he pisado el andén. Y sin verte, sabía que eras tú. Ahora sé que estoy en casa. Todavía no puedo creerlo. Pero, ¿está tan blanco? Pero sí, son tus ojos, tus inmensos ojos. Te creía muy lejos. ¿Cuánto tiempo hace desde la última vez? 10 años. ¿Y qué haces aquí? Ya ves, casualidades. Teniéndote delante, parece que nada haya cambiado. ¿Te quedarás? Contigo. ¿Que nada haya cambiado? ¿Que no llegaste a irte de aquella nuestra casa dejándome tan sola, vagando como muerto por las habitaciones? Tenía que hacerlo. Necesitaba madurar, crecer. No era nadie a tu lado. Tú lo tenías todo. El público, el talento. Te quería a ti. A mí. No bebería. ¡No! ¿Por
porque yo recuerdo con detalles aquel día. Acurrucada en un extremo del sofá, lenta procesión de tus palabras, intentando explicarme lo que nunca entendí, ha perseguido siempre a mi promesa de no volver a amarte. Por eso, cada semana, te he esperado en la misma estación desde la que partiste, redibujándome, fría, muda, herida en la batalla, abocada a perder la única cordura que había quedado intacta. Dices que vuelves para quedarte conmigo. Como si no bastara una vez. Te ayudo a recoger. Pero me temo que la has vuelto a perder. No se preocupe. No se da cuenta que nunca llego a tiempo. ¿Llevas de todo aquí? Casi una vida. ¿Ves esta foto? Atardecer en Siena, con la plaza de fondo. Sentadas frente a frente. ¡Mire! El puente de Carlos, Praga, nuestro verano. La frialdad de un río cómplice del silencio. Columnas de Estambul, con olores de especias. Su camisa blanca, cuello mao, que hasta hace rato dormía en un cajón. Manchada de azafrán. Más fotos, Asturias, Santander. La luz de Cádiz. Las he metido todas en esta caja. Junto a las tacitas pintadas, las acuarelas y todo lo que entonces quisimos compartir. La maleta está repleta de pequeños detalles. De lo que un día fuimos. ¿Y así celebras hoy la Nochebuena? Siempre sé que perderé el tren. Por eso llego tarde. Pero esto es simbólico, ¿no cree? Un renacer, quizás. Para buscar caminos y mañanas apartadas de ella. Sinceramente, hasta la piel habría de mudar. He dejado vacías las paredes de sonrisas y abrazos, vacías de Paul Klee.
y la cama, al descubierto de nuestra intimidad, despojada de todos los secretos. Mucho mejor así. ¿Oyes? Cantos y panderetas que celebran. El amor, embalado, duele menos. Aprendiendo a querer, a sentir, a reír, a vivir. Descubriendo mundo, borrando mi pasado oscuro, componiendo, bailando, leyendo, sabiendo que ya no estás, que ya no estás, que ya no estás. Quiero liberar, dejar todo aquello atrás, brillar en la oscuridad, soltar la maleta en mi viajar, dejar de disimular, no volver a sentirme mal. Un alma rota sin oscuridad, soltar la maleta, mi vida.
aquello atrás, brillar en la Señora, ¿cuál es su problema? No me cree. Nadie me cree. Pero va a haber un accidente si no evita que salga ese tren. Por favor, se lo suplico. Explíquese mejor, señora. ¿Es que tiene alguna información? ¿Es que alguien la ha llamado? ¿Quién le ha dicho eso? Lo he soñado. ¿Ves cómo no me cree? Por favor, se lo suplico. Yo sueño con mi hijo y con todo lo que le pasa. Mi hijo y mi nieta morirán en ese accidente. ¿Cómo se llama su hijo y su nieta? ¿Les haremos bajar del tren? Eso es imposible. Ellos no van en ese tren. No me cree. Y eso siempre pesará sobre su conciencia. ¡Suélteme! ¡Usted será el culpable de todas esas muertes! ¡Porque yo siempre he sido una loca! Bien, nada va a ocurrir porque el tren ya va a salir.
bruja, una terca, una loca, una pirada. Solo espero que sufráis como sufre mi alma. Sí, lloraréis y sufriréis. Sí, gritaréis y correréis. No, ese tren no va a salir. No, no lo puedo permitir. Ella escucha los llantos, los gritos, la gente sufriendo. Nadie puede saciar todo su tormento. Todo está bien, sus palabras son cuentos. El tren ya ha salido y ya no puedes detenerlo. Tranquilo, silencio, no hay por qué temer. Calma, silencio, todo va a ir bien. No os preocupéis, todo está bien. Necesitas respirar, piensa con tranquilidad. Todo va a ir bien, no me tienes que preocupar. Mi familia está tu familia está bien. No hay por qué temer, no debes temer. El miedo no es real. Escucho los gritos, los llantos, los niños corriendo, los trenes se acercan, lo que queda sufrimiento. Todo es vuestra culpa, nadie me escucha. El destino se acerca, las vías chirrían, intentan pararse, no hay salida. ¡Corre! ¡Grita! ¡Sufre! ¡Llora! Médica si lo necesita. Usted, venga conmigo.
Te cansas, ¿verdad? ¿Aún crees que tengo remedio? No sé si tienes remedio. Siempre has sido una cabezota. Pero yo... me he cansado de estar solo. ¿No entiendes que no me puedo ir? Ellos siguen aquí. No puedo dejarlos. No quiero dejarlos. Nadie sigue aquí, Cassandra. Todo está en tu cabeza. No, no. Ellos siguen aquí. Siguen aquí. Están en todas partes. Los oigo. ¡Los oigo! ¿Crees que yo no pienso en ellos? ¡Tu hijo! Que también era el mío, se fue de nuestras vidas mucho antes de morir. Y nuestra nieta, ni siquiera la conocíamos. ¿Crees que no siento un dolor muy profundo? Un feroz arrepentimiento por no haber sabido cómo actuar. Por eso, ahora, quiero hacerlo bien. Quiero cuidar de ti. Lo quitaron. Ella lo volvió loco.
y le quitaron a su hija, a mi preciosa nieta. Nuestro hijo no estaba bien, mi amor. Podría haberle hecho daño a la pequeña. Pero ella lo encontró y lo traía de vuelta. Regresaban a casa. No puedo negarlo. No sé cómo pasó, pero los dos estaban en el tren. Y hubo un accidente. ¡Un accidente! Mucha gente sufrió. Pero es tiempo de sanar heridas y pasar página. Mi nieta, tan preciosa y tan bonita. Yo sí la conocía. Sí sabía cómo era. Era como su padre. Y esa mujer, aunque le supliqué, ella también perdió a su hija. Venga, mujer, acompáñame a casa. Ya te cuidaré de ti. Hablaremos de ellos si eso es lo que quieres. Ayúdame a recuperarte. Casándome. No nos abandone. Esto no es una historia, como ya habrán notado. No, no lo es. No tiene un comienzo ni un final al uso. Lo que han visto esta noche son fragmentos de unas cuantas historias. Por cierto, soy el viento. Bóreas, Céfiro, Argestes, Noto o simplemente Éolo, como quieran llamarme. El viento que acompaña los cambios de estación. Yo he traído esta noche las historias y las he puesto en escena como naipes. Yo soy el tiempo, Cronos. Un personaje quizás desagradable. Porque a nadie le gusta. Los mayores desean que camine muy lento. Los jóvenes que vuele. Y todos, en algunos momentos, los más tristes, quieren que me detenga para siempre. ¿Pero qué quieren que les diga? Lo que han visto esta noche, lo he visto yo tantas veces. Siempre hay una Penélope que espera a su Ulises. Aunque cada vez tiene menos paciencia. ¿Y quién nos ha sentido como Sísifo? E incluso ha dejado su propia piedra caer para empezar de nuevo.
y Electra. ¿Cuántas Electras? Aferradas a un cariño real o imaginario. En todo caso, no presente. Y bueno, nadie de ustedes querría ser, cuando vuestras hijas abandonan el nido, todas son Perséfone. Y cada vez se les hace más dura la vuelta. Y ahora sí, nadie de ustedes querría ser Cassandra. Pero a todas en algún momento se han tomado como locas. Así es la vida, señoras y señores. Aunque lo que han visto ustedes aquí, esta noche, tan solo sea teatro. Una misma estación donde ocurren historias, un simple reloj y el viento que sopla. Pasan los días, un tren y otro tren, cambian estaciones y vuelta otra vez, y vuelta otra vez. Que va.